When the world is all at odds and the mind is all at sea, then cease the useless tedium and brew a cup of tea. Thoibigi leifamdu yobada animak gate mapada lepi. Purna ne koba nungsina nanbiraduna hai. Lehoro ko sak phajaba. Thoibi Purna da yengna WakhaL ngahak khali. Ningjing mangjing tawbagi makhongdu leimai da suru naiduna sane. Purna na ne koba mangonda amuk pirake tawrakpaga hobe hairei. Jam thaku. Coffee oise. Purna Thoibi da yenglei. Midyeng duda Thoibi confidence mangkre. Khonjel adu pikthakhraduna wa aroibada tapsilei. If you don't mind. I don't mind. Chagi wadi kedobai mind dawgani. Adubu nangi leifamda changbadugi wani. Chamna loinabagi wahama yanakkhibaduda haibani. Anidu tumin leinai. Thoibi ne kobu lamduna laugadawbagi tawraga hairei. Hoi, nangna nungaitradi phare. Ai changagi. Thoibigi wahaido manada ichamna khallaga Purnana overthink tawba tahanbaga chap manakre. Purna chatlo mang thau haibagi mawongda makok nomlei. Asumna apartment aduda changlakle. Thong manungda changbaga surik aduda sleeper sindoi. Purnagi su tongnaba ama pire. Sleeper adu tongsinbada khoningdudi hendoktuna leiri. Purna makhongna ama thangattuna yeng. Thoibi adugumbaga adu ubiba natte. Prap changkhiduna nekogi basket adu thanamlaga leiriba sofa adomde chensili. Lairiko cushion wo chaiduna leiridu laukhatlaga chensinduna magi roomda langsilami. Purna pamlamba nekodo leimaida tapna thamduna thadoklaga Thoibina nungsitki mang thana koi pai ribadu yeng. Moli changlaktuna thariba sofa duda famthai. Nensidi. Leite. Koibo. Koiba chatkhiye Srinagarda. Nathan leiba. Hoi. Ngasai na haidaba. Does it matter? Purna pai leitraba amagi sakfamda tatu kashu tawde haibagi mawongda makok hairei. Thoibi kitchen lomda changsin khiduna cha thangatpa hawi. Coffee khakta nungaitre khanbagira pasta khara semnaba thaurang tawi. Purna madu uraduna hairei. Kai yam semjiluno. Pasta khaktane tu sigi tomato se hapdoini. Asi haina mana hekpa khamen asinbidu utlei aduga wa makha tai. Aina harvest tawrini. Purna chara roige chaning de haiba wahai se haige tawrambani. Wahai ado khanaw manungda pankre. Maya ka thoklamlaga sinduna nungsa sor sang na holi. Marak aduda neko chana Purna gi manak changlaktuna kesinarei. Makhongda makok na nga siladuna. Asum phamduna leibado awkward oimanbagi Purna haugatuna balcony adomda thoi. Yamna chawbasu natte pi haibasu yaroi. Greenhouse amagum vegetables amadi lei singna pik thalami. Lei ayamba mapalamdagi pushilakpa oi. Mayam adugi marakta Chandramukhi khara pictru pikna angauba amadi napu machuda likhattuna satli. Purna pakthaduna yengi. Thoibi su thoklaktuna manakta leplei. Adugi Chandramukhi do sige tawrabani. Ingbagira. Aina mafam change tawrabagi. Magi hopamdo pi haidana achoba amada hapuri. Kaya pamoy manakang bhaurakpada. Pambi amadi sigre. Lei satlingi shindokano. Morok su thariro. Hoi. Umorok thabani palakanda piraki. Ay morok saba chaba ngamde nang su khangiduni. Brinjal se ubra asi kyam pan yengi yamadi uncle da su pidoini nangi su pigi. Purna noklei aduga adaidi tomato singsa tik thakai palise yo. Ai di chaba ngamdrabani asuk yam palakani haidi ai thajarudi. Sumaim pani khangamadi pambi ama khak tharam dawbani. Ai mingonda pithokpada sigador. Nang sukra buko. Asi haina lei singduda onsilaga
makhut thinduna makha tarai. Asigi Esther singse phajadra. Moise hojik lei satpa matam loikhraban. Adoisu aigidadi adum satli. Matam hendo asu satli. Akhang kandra. Aidi moise yam nungsi. Horene ai khara heke. Cosmosu yam satli dana. Asiga ban shemgi. Nang puko. Aidi lei kidoruni. Nangi room da thamo. WakhaL nungai bani. Asi haina Chandramukhi singduda yenglaga makha tai. Chandramukhi sidi haparoigi. Kaigi. Wahangdo thoine hena. Karigino khangning lubagi natte. Thoibina kari paukhum pirakpa. Madu taning lubagini. Thoibi khumai. Masigi lei sidi funeral decision. Nang sukhangi duni. Korean hoi, Japanese hoi. Ekhoigi chatnabida kaisu khandrabasu ai nungaitri. Purna phare haibagi mawongda makok nomi. Thoibi ngasai makhai adumna wa mayam ama nganglaga leithuraga kitchen da chanaba thamami ningsinglaktuna maya ka thoi. Aduga Purna da yeng. Karisu mara leitaba Purna da cheirami. Wari ko thadana lehale. Pasta boil doramani. As. Asi haiduna patapatap hekta chinsinki. Purna tingak yeng. Wari simana ko thaduna sahan batahankre. Adubu nokning lei. Mahausagi thoibidu. Wayam ngangbi mabu ubata wari da lido bagi tawbidu urai mikup aduda. Chanaba singdu simba loiraduna thoibina kauri. Animag dining table aduda mang onsinaduna fami. Pasta ga coffee ga Purna nok thore. Masi yam weird oiba food combo ni. Kaibo. I mean, I have seen pasta with wine, but pasta with coffee is a little bit. Thoibi fuk haugatuna thokre. Aduga fridge hangduna wine bottle ama lauthore. Cup ahangba amaga puraklaga Purna gi nakalda animak thami. Purna ingak na hairei. Alaudin gi magic lamp lo nangbo. Kudak ta apamba pot thokan bangamba. Thoibi noi. Aduga magi chair da famthai. Purna so Thoibi na pushilakliba wine amadi cup aduda yenglaga nukle. Cup ahangba do thangatuna pairamlaga nakalda thaizinduna thamkre. Next time let's drink wine in a coffee cup. Hozikti coffee win. Asi haina Purna coffee do thangatlaga sip ama ching. Hawe haibagi mawongda makok nomlei. Ani do ngai hak tumin phami. Chanaba aduso amuk hui. Thoibi tapna hai. Sum ithan leibado nungai tabaging hakwari sa se haidana tawbani. Nang sukoi ba chatlu yadro. Aigi thabak mayam siga. Yengoi. Vacation period base pothau haribani. Matangi matungina enjoy to basu tamdawni ne. Mi loinamak nang dong dawradi world se nungai fam khangloibo. Aisu aigi mawongda nungai jabani. Adusu chumi. Yumdi chattabra. Adumna yumgi wa hanglakpadu anawbani. Thazarudaba wahang oire. Purna yum palakpada matha saba hogale. Mana yum thokningdaba vacation manungde yum chattabagi maram yamna leikre. Chatre. Kuire chattaba. Chahi anirom hairam ladra. Amukti thokloi. Imagi chahi gi usop katpada. Adudagi Pangton hoida sinaramlaga chahi animuk sa ithabak lei thokle. Yumdi kanamda leitre adude. Aikhoi udoisanada leinawana so pirambani. Leinabra kaidawi ayingsiludre dum. Asi haina Purna nampuda nokpa minok manba ama nokle. Warido ma comfortable oidre haiba Thoibi khangladuna toi. Atopa oina sarei. Hausikan sairing idraba. Sairing. Nang maitai londa sairing ongta ikhidribra. Ikhrabra. Idri. Try to. Kaidawe. Nungai bra. Nungai. Yamna lu. Wahaiduda animak noi. Purna pasta duda makhut thilladuna. It's good. Organic tomatoes hapagirama hause. Phagi oina laknaraduna hairakpani.
Thoibi su khumi. Aina haidra, aige vegetable sing se aphabane haidana. Hojik diya ningaba. Yes, miss. Chabulu silakpada Thoibi hogatuna manama sing khara hei. Nakupi khara, napakpi. Adudagi morok atikpa, adudagi khamen asinba. Yaingangla horibadusu mana amani hekchinduna hable. Paknam charuro. Nang paknam semba haibra. Haidra de hairo. Ay sembi. Ay semba saba yam hairabane hojikan. Purna khumde. Thoibi na tauridu yengduna lay. Thoibi lay singdusu. Katar amana makhokta yamna ningthizana chaptuna hei. Cosmos ne, Esther ne, Gypsophilia mana kharaga. Ban shemkibado chanana phazakre. Carry amada punna happy. Ensang na pisingduna makhada. Layduna mathakta. Amuk tafing chen kiduna. Fridge hanglaga. Achar bottle ama lauthore. Tiffin macha amada spoon na kotuna khara khaidok laga haire. Sise, aige South Indian imanabi amana pirakpani. Yam hawe. Morok achobado adogi pickle ni. Chak chabada machi de side dish oina khasi khap. Hawai thongbaga chaba su chane. Thoibi, aina pudori se kari no. Adumna hairaklavadu dadi Thoibi gyan lagle. Mana tauri se kari no mathanta khanthare. Adubu mai thongdadi kari su khandaba saraduna tiffin adu puraklaga carry bag aduda hapchili. Loire. Phare adudi. Ai thokragi. Thengsu thengi. Thendorano. Ai dum thokragi. Nanga muka khat kumtha pharak darni. Hoi. Good night. Take care. Nangsu phasan chatlo. Purna thokre Thoibi thongjinduda ngaihak liptuna le. Pung khara aduda mana oikriba phibamdo masa mathanta gyan taza khidrabani. Purna namabu karini haina khalamgani. Amuksu khali. Karisu khalamdaba yai. Magi maikhum uptaba asingba saktamdi Purna na ukhiba kuire. Thong adu lonsili. Kitchen da changla aga. Chakhi thakibagi kon singdo singta thangjinduna fengba hoy. Loibaga cup singdu samuk taithoi. Cup adu taithok na Purna na hairambadu ningsing lei. Wine in a coffee cup. Chumi. Mabani ge relation asi wine in a coffee cup ni. Thazadabana thalaba mafam chadraba mari ama. Mana ngasi tauribadu tauridabani. Jinglembana uraga kari khankhini. Sauraklabadi ma lande haina mari yetpa ngamdoribra. Thoibi masi mayam si khangdaba natte. Taushu tauningde. Adubu thamoigi sontharakpa mikup kharadi adumakle. Phibam chadrabadagi chadraba matang yauraphaw Purnabu luinaganu haibadi ma ngamloi. Mana nongma Nancy da haikhiba. Purnaga magagi relationship adu koinadaba nungshinadaba haibadugi wangmadani haiba wado madumakni. Chahi kuirabagi matungda amuk thengnabasi ma yamna haraukibani. Saktam adu ubada magi nungaiba pumbana magi mangda laktuna leplarabago. Adumaknani. Ngaingamdana koitan tanaduna aibu ningsinglibra aibu kaurabra haiba wahang hangliba. Masak khangdaba sarakpada mathamoy shokliba sauningba pokliba. Phaniyamna thiba memories oishan Purnagidi ma kauthokningde. Magi punsidagi muthatningde. Saruk adu yaudrabadi magi punsini haibada mapung phadabagum phawkhre. Chahi taruki mamangda Purnana hai. Chahi kun subada ngairiba nangna punsi se ware adum soliba kaigin. Khwaidagi waba haibasibu kainoni. Ngasi thengnaribasina khwaidagi wabani haina chang lepthoklibasibu. Nangi punsi dudi tangkhai phawba jandre. Waba natradi kaino dudi. Waba natte haideda. Sida laise awabadu heal tawnabani. Aishu sida laise aigi awabadu heal tawhange hainani. Hena wahange haina laknabadi natte. At least you should try to comfort yourself. Thoibi Purnada tatu yengi. Purna makha tarai. Pandora's books ki wari khangbra. Khangi. Misfortunes and sufferings ki matungda kai lai. Hob lai.
hope ki mapan tango thoibi miyoiba pumba hope haiba sigi mapan tangne hingnariba ngakdani ngasi kham thengna warabasu hayeng nongmadi nungairakani haibagi asada Emily Dickinson gi poetry do karamba hope is a thing with feathers that perches in the soul and sings the tune without the words and never stops at all. Hope haibu uchek asi leiridabu kaigino nangna wariba. Thoibi kapning laktuna mapi tarai mathanta machin khumjinjaduna kapning badu phajinaba hotnabadu purna changsil laktuna makokta nanbirei. Thoibi purna gi makhut adu chingsinduna khutta mamai ngase laklaga kappi. Mama yam miss taw. Ma yaudana ai kamai leigani. Purna tumina fami thoibi da phauriba awabado maijak adu masu khangbagi saktamda tampakta lauthokduna thamliba jacket adu lauraga magi makhutna ma paiduna kapliba thoibi gi makokta kupsile thoibi jacket manung aduda hik hik kappi taithokpa loiraba kon singdo phajana mafam chana thamjili kitchen adu loishalamlaga thoibi balcony aduda thoklaktuna chair ama tharaga phami laibakna nang ai khainaraklabasu laibakna nanga aiga gi lambi tongalabasu nangi wari di chuduna leihore nangi mami di mutnai daba oihore kauge so khande kaubasu ngamloi apangbi ni hayo tawngambi ni mingtholo nangbu uba mikupta nangbu thengnaba maikaida na thaiduna chatpadi punsi asina ngamloi tongan khisanu lambi sho tongan khisanu panthungso wangma gi lambi duda nangbu uba mikupti momon noktaba ngamloi thoibi phamna mathanta tumin noi aduga machinda soli luna khandau saruk laina khanbana phaida somda purna apartment yorakpada purakliba mayamdu uraga Sunil tingak hai Nori sob deiro packet oina semdrabra kaino sidi leisina kari agya ngasidi paknam chasi aibu khara taw kamain semgi haido nga leigadoine haidana thokraga paknam chasi haidana haleisibu thaine isayam leidaine folklore da yawba ha uti chaduna chatkhiba mairien chaduna hala u kari haribaduna khangdeda thaina igabo khoine yam sakpa tarakba phai takthol loirese haudi hawansi adubu paknamgi marumda wari madi leiba mali purna khumde lei bunch adu lauthoklega magi rumda pusile kadaida hapsige khana koyeng hapham leite hana adumna sim saganba mishu natte kitchen room da prap amuk thoklakle beer glass achauba leibadu puthore aduga ising khare yaduna puraaga side table machadu da khil lei singdu hapchinbada makho khare sangle kati puthoklaga amamam ta oina chappe khara sangba khara tinba tawna glass aduda yungsinkhre room gi warm light aduga hena ning thisabagum ure Sunil thongjinda lepladuna yenglibani wa ngangle thamoi gi spring lo winter sida purna Sunil da haifet yengle aduga lei singduda amuk onsinduna lei Sunil punsi se maikayami nang nungshide nang nungshi nang phazai nang thi haibadudagi hen masina tabakaya amasu chahi kharagi mamangda khalamba wakhalga hojik khanba wakhalga sumanadi hayeng tungda khalak tawriba wakhal adu sumanarakla kaya diverse oribanu yeng chahi kharagi mamangda warurambado chahi kharagi matung sidadi waruba kokli maduna wa amani hojiki wasina kai hojiki wasina learn to accept things you can't change aina hanjin hangba nangna sukai haidoktaba wase nangna waraukhibagi mar kari kanage hojik puthokpage purna room dagi thoklakle aduga hai
Santi, Shunil Santi. Santi oina hingsi. Lo, paknam kamain simni ta ulo. Nangi Santi kaubi ma aina thibirani. Purna thawa sada kitchen lom da changkre. Thoibina pirakpa maroi singdu mathang lauthokduna dining table mathaktuda thami. Aduga chak thangatnaba sem sai. Haujiki oina de oiningba ama oiro haibagi mondarom da chatkre. When the world is all at odds and the mind is all at sea, then seize the useless tedium and brew a cup of tea. There's magic in its fragrance, there is solace in its taste, and the leaden movements vanish somehow into space, and the world becomes a lovely thing. There's a beauty as you'll see, all because you briefly stop to brew a cup of tea.